Правительство ҫуртӗнче ҫурт-йӗр хӑпартакан организаци ертӳҫисем, ҫул-йӗр тӑвакансемпе банк ӗҫченӗсем тӗл пулчӗҫ. Пая кӗрсе хваттер туянассипе, ипотека кредичӗ илессипе тата ҫул-йӗр тӑвассипе саккуна улшӑнусем кӗртесси пирки калаҫрӗҫ. Ҫурт-йӗр тӑвассине ҫитес ҫулсенче пӗр хут ҫурӑ ӳстермелле. Раҫҫей Правительстви регионсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Чӑваш Енре ҫурт-йӗр туянакансен шучӗ ӳснине палӑртмалла. Ку ӗнтӗ ипотека кредичӗн процент виҫи чакнипе те ҫыхӑннӑ. Кӑҫал Шупашкарта, сӑмахран, 325 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр тума палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫуртсем хӑтлӑ пулмаллине ҫирӗп каларӗ. Ӑна туянас текенсем валли вара тӗрлӗ май пулмалла. Кӑҫал пая кӗрсе хваттер туянассипе саккуна улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫавна май ҫурт-йӗр хӑпартакан компанисен яваплӑхӗ те ӳсет. Малашне строительство организацийӗсен банкра пӗр счет ҫеҫ пулмалла. Проект хакӗн калӑпӑшне кура унта пур тӑкакӑн 10 проценчӗ чухлӗ укҫа-тенкӗ пулмалла. Кредит паракан организацисем те ҫурт-йӗр хӑпартакан компанисен финанс тытӑмне ҫирӗпрех тишкерӗҫ. Улшӑнусем, паллах, хваттер туянакансемшӗн шанчӑклӑ. Анчах та строительство компанийӗсем кунашкал условисенче ӗҫлессине шантарсах калаймарӗҫ. Ку ыйтӑва пӗрре мар тишкерӗҫ-ха. Хальлӗхе пур ен те калаҫса татӑлаймарӗҫ. Чӑваш Енре ҫул-йӗр тӑвассипе те тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Чылай участокпа аукцион иртнӗ ӗнтӗ. Ака уйӑхӗн вӗҫӗнче подрядчиксемпе килӗшӳ тумалла. Кӑҫал республикӑри А 151 тата М7 федераци ҫулӗсене юсаса тирпейлеме палӑртнӑ. Тивӗҫлӗ ӗҫлемен подрядчиксене пуҫран шӑлмӗҫ. Штраф виҫи те сахал мар пулӗ. Кун пирки ӗҫ хучӗсенче палӑртса хӑварнӑ ӗнтӗ.